And of course, the officer from my Naval Chief as well. Buradaki Deniz Kuvvetleri ofiserimizin de çok büyük katkıları oldu. Thank you. He's a very good officer. Çok iyi bir askerdi kendisi. Deniz Kuvvetleri. Şimdi ayrılacağız. Ama emrederseniz şeref duyarız Sayın Cumhurbaşkanım. Bizle birlikte olsanız aşağıya. İşte biz beraber heyetler arası toplantılarımız var ya. Onun için Bahçettin Köşkü'ne gidiyoruz. Minister of Defense Production. Savunma Üretim Bakanı. Üretim Başkanı. Ticaret Bakanı. Ticaret Bakanı. Alo. Our ambassador. Ve büyükelçimiz de buradalar bizlerle. And our information. And of course, the officer from my Naval Chief as well. Buradaki Deniz Kuvvetleri ofiserimizin de çok büyük katkıları oldu. Thank you. He's a very good officer. Çok iyi bir askerdi kendisi. Deniz Kuvvetleri. Şimdi ayrılacağız. Ama emrederseniz şeref duyarız Sayın Cumhurbaşkanım. Bizle birlikte olsanız aşağıya. İşte biz beraber heyetler arası toplantılarımız var ya. Onun için Bahçettin Köşkü'ne gidiyoruz. Minister of Defense Production. Savunma Üretim Bakanı. Üretim Başkanı. Ticaret Bakanı. Ticaret Bakanı. Alo. Our ambassador. Ve büyükelçimiz de buradalar bizlerle. And our information. And of course, the officer from my Naval Chief as well. Buradaki Deniz Kuvvetleri ofiserimizin de çok büyük katkıları oldu. Thank you. He's a very good officer. Çok iyi bir askerdi kendisi. Deniz Kuvvetleri. Şimdi ayrılacağız. Ama emrederseniz şeref duyarız Sayın Cumhurbaşkanım. Bizle birlikte olsanız aşağıya. İşte biz beraber heyetler arası toplantılarımız var ya. Onun için Bahçettin Köşkü'ne gidiyoruz. Minister of Defense Production. Savunma Üretim Bakanı. Üretim Başkanı. Ticaret Bakanı. Ticaret Bakanı. Alo. Our ambassador. Ve büyükelçimiz de buradalar bizlerle. And our information. YouTube पर Google न्यूज देखने के लिए youtube.com की सर्च बार में Google न्यूज टीवी टाइप करें। Google न्यूज के पेज पर सुर्ख रंग के सब्सक्रिप्शन वाले बटन पर क्लिक करना ना भूलिए। YouTube पेज पर अपलोड होने वाली वीडियोस से बाखबर रहने के लिए बेल आइकन पर क्लिक कीजिए। आपको हर नई वीडियो के बारे में नोटिफिकेशन मौसूल हो जाएगा।